Ih, kamu kok batuknya ke arah sini sih? Ke arah sana dong. Kamu sudah melakukan contoh tindakan yang tidak baik saat batuk. Kamu harusnya bisa menggunakan masker saat batuk. Lalu, kamu bisa juga melakukan hal ini saat kamu sedang batuk. Nah, iya seperti itu. Lalu, kamu juga harusnya bisa ya menggunakan tisu atau menutup hidung dan mulut kalian seperti ini. Nah, tepat sekali. Lalu, tinggal cuci tangan. Sudah deh, gitu doang. Harusnya bisa ya. Bisa dong. Kan tidak enak jika teman kita terkena batuk kamu gitu. Tuh, dengerin tuh. Ya maaf. Tidak saya ulangi lagi. Jadi buat kalian juga, kalian harus melakukan etika batuk dan Jadi untuk kalian, kita harus sama-sama menjaga lingkungan kita, teman-teman kita agar tidak terkena batuk kita atau bersin kita dengan cara yang tadi. Semoga bermanfaat semuanya. I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. Thank you ya.